Oi, bwskang kondi. Are. IPFT BJP phainai rokno khabai khungkai lamsogo. Kwbangma bodol khabai khungkai lamsogo. Kwbangma bodol Bubagrani Tipra Motha phainai rokno khabai khungkai lamsogo. Kwbangma bodol Tipra Motha phainai takhuk bukhuk rokno khabai khungkai lamsogo. Kwbangma bodolni Tipra Motha phainai rokno khabai khungkai lamsogo. Kwbangma bodolni Tipra Motha phainai rokno khabai khungkai lamsogo. Ha Bubagrani! Ha Bubagrani! Hambai. Tipra Motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Ticket tani rijak bai borok tini nok jora phai sokpaio. Sama tong mai khlai manai. Dole tong khoroksa phano phunuk di, yasi bono phunuk di, aise sabo tong. Na Patal Kanya khlaikha, na Bimal Kumar Jamatia khlaikha, na NC Debbarma khlaikha, na Rana Charan khlaikha. Yasi bono phunuk man takhuk bukhukrok. Abo bai simi paiya kho. Ei pandemic jorao mai masa yang tongmani, twi mani yang tongmani, amo hai amchai rogo thangwi mairang tulikha. Tini swk jora Bubagra sal potino rest kwrwi khai je volunteer tongnairok, Tipra Mothani je sikla jubok tongnairok, bwrwi bodol tongnairok, buma bodol hinjagwi tongnairok, sal potino kaisa kaisa samung khlai tongo dophani bagwi takhuk bukhukrok. Kaisa kaisa samung khlai tongo, hospital o sabo ba twlangwi tongo, sabo bokhorok phatiwi phainai phai tongo, borokno rang chubai tongo, sabo mai ma chayang tongo, borokno mairang chubai tongo, omo hai khe khlai tongo. Bo party omo hai khlainai tong, bo bodol omo hai khlainai tong, phunuk di aisi takhuk bukhukrok. Kaje omo hai kwbangmano leta peta bodol phainai, borokni uansukmung bo leta peta, borokni samung bo leta peta, borokni jatini bagwi kuno jati kwrwi, uansukmung kwrwi, amo hai bodolrokni kok bai norok hoirani tang di. Chwng to oko vote ni swkangno tiyari mairang rogo jonsabha rogo chwng thang phaijak. Jokhon bubagra phaikha chini oro Tripura o haphaikha hwnkhe no chwng hamjagwi bono ani je family tongmani thung pairi chwng meeting misil jonsabha rogo thang phaijak tiyari mairang rogo. Hwnkhe aboni bagwi ang sana muchungo taibo ani abo je para o je tongnai rok bebak no borok a chini loge phailang thung, bubagrani motha o yapri baksa o thansa o phaibai ja lang thung. Ang koyo je chwng satokjak mani satokjakha, chwng siya ba age satokjakha mar khaino. Aboni bagwi tabuk ang borokno onurodh khlaibai jao, jotono no bwsa bwtwi takhuk bukhuk baksa hwno boya se wngkha, buri wngkha, bua kaka nwng tei twma aro hin. Ang thwiya sak ani je yakung cholei thang tongkha, ang himwi thangnai, ang himwi thwinai. Tuphano ang tabuk Delhi thangnai tong, ang bubagra bai baksa o bwithang borok kai. Ang aswk sawi ang oro bwthang. A jorao sara Bharat borsho chini borok restaurant rogo samung tangnai tong tongo. College pori hini baire thanai tongo, nursing pori tongo, chakri khai tongwi tongo, private company rogo borokno tini train bara riwi, flight ticket bara riwi, omo hai khe Churaibari gate ni simi taibaisa jar jar nok porjonto gari reserve khlai, bus gari reserve khlai borokno toni rikha takhuk bukhukrok. Abo norok soyang mokol baithang nuk khna. Chini o Twidi Ompi amchaini no komse kom 50-60 jona cherai le tongo. Tini bubagrani. Tini Ompi block ni under o Twichakma kami o kaisa joining program. O joining program o BJP, IPFT, CPM bodol yakarwi chini bubagrani thansani mario phaiwi gwdal phaikha. Chini total 55 family, 164 voters chwng bai tini bubagrani thansani mario phaisokmani mani bagwi je phainairokno bebakno no chini khakchangma tei hambai yapharo Tipra Mothani wngwi. Tei tabukbo jara jara phaiya tongkho, boroknobo chwng koinai nongni channel ni bisingtwi, chwng bubagrano logi rithai chini paithakni je choba chini bubagrani bisingtwi no chini Tiprasa dopharok mwthangjaknai. Hai kheno, hai hinwi no chwng uansugwi chwng bubagrani logio tabuk tongo, norokbo jotono phaibaidi. Kei chwng tini o jaga o program o je lukurok chwng bai gwdal phaikha, borokno bo chwng koinai bongni jara jara friend rok tongkho, attiyo sojon tongkho, borokno bo borok tei waisa koiwi chwng bai baksa phaina bagwi koijao. Chini dara tongo, dara tongo, thaisa ba thani. Obo simi Ompi ni Twichakma kami ya, sara Tripura no tabuk bubagrani bodolo borok phailaimani jak nanglai tongo. Obo hai kheno tele khana bo haino tongo, Rupini para o Chompok Nogor o, obo hai kheno 200 250 poribar ni lukurok phai join khai phainai chini Tipra Mothani lok. Khana haino hai tei kaisa tongo Roisabari o. Obo hai kheno tabuk sara Tripura jak nanglaijak. Kok hwnkhe khe thansa bahai khe wngwi man chwng tabukbo kwcharo IPFT khai tongnai, CMP khai tongnai, tei BJP khai tongnai chini Tiprasa rokno jora tongkho chwng kha sinani, jora tongkho chwng bujilainani, bubagrano kaisa obo hai chini langmano phiyoknai, chini jwngjalno phiyoknai, chini hasteni Tiprasa rokno phiyoknai. Bono songwi chini choba se teibo bwswk thansani kwrak khe choba khaiman, aboni bagwi se chwng tabuk thuya chaya jotono, jotono chini leader rok chwng tabuk o thansa khlaina thang tani o. Abo haino bubagra bo haino thuya chaya. Kaje tini phainai rok 55 family ni 164 voter rokno chwng kha kaham bai lamsogo. Teibo norok jara nugwi tongnai chini o koktwma rokno norok nogo nogo thangdi, bujokdi, jora tei kwrwi kha. 2026 ni bisingo chwng hani bwsarokno mwthang maya khe chwng kwmanai, nwng kwmanai, ang kwmanai, chwng jotono kwmanai. Aboni bagwino bubagra ayuk lokthun, chini Greater Tipraland tei Tipraland ni choba ayuk lokthun, chwng obono jesa khe phano achieve ma khainai, jotono hambai. Takhurok bukhurok, chwng tini bubagrano naisigwi tamoni bagwi himna nang? Sara Tripura no sai mano, ebong chini bororok satokjakte satokjakte, amo se khe satokjakha, tini a doi doi simano tini tai chwng narwk manliya hai. Ek jorao jara jatini kok sanai, dophani kok sanai rokno chwngno mukti rwano, chwngno phiyokgano. Chini bagwi hamarini samung khainani uansugwi chwng dole dole himkha. Phiyaba sei jatini kok sanai rok, sei dophani kok sanai rok, borokni maji hamyani karone, borokni je engine, train cholikha khe je bokhrogo puila je engine tongmani, sei engine hai party ni je bokhorok, je think tank tongnai rokni uansukmung chayani bagwi chwng tini lama oroi poroi wngkha takhurok bukhurok. Sei karone sara Tripura rajyo emon kuno dol kwrwikha, emon kuno rajnitik bodol kwrwikha, chini Tiprasa rokno mwthangwi manai. Jotono jatini kok sao, jotono dophani kok sao, phiyaba election ni bwskango hwnkhe borokni rup nukjago. Chini borokno sara bosor jatini kok sawi, dophani kok sawi, borok dol dol thumwi, langta chungta khairiwi, borok hwnkhe bo wanjwi rwkhlainai hinwi sawi, nana rokom babe andolon khlairwi tongo. Phiyaba sei netarok borokni je twi dulnai, je maji tongnai, election bwskango khe rang khoksa khongnwi beno paijagwi thango takhurok bukhurok. A jorao chini ei je dopharokni kok, jatirokni kokno borok pogwi thang paio. Rang khoksa khongnwini bagwi 10 lakh, 20 lakh, 1 koti jora rang ma khe kheno joto jati tongmani, joto dophani kok tongmani bokhorokni kwmai thangbaio takhurok bukhurok. Sei karoneno tini ama hai netarokno chwng nangliya, ama hai netarokno chwng bisas khaimaliya. Sei karoneno sara Tripura rajyo tini chini bubagrano joto dole dole naisik himwi ma tongo. Hachali kok sana thangya takhurok bukhurok, o amchaini kokno sawano. Thangnai 2017-18 rogo oro chini borokno phai sapaima tongo. Khoroksa Sitano mwrwngnai bisingtwi tini ang o kokno sana ma sao. Belai kheno ma lamjago borokno, je tini chwng bai baksa gwdalwi phainai rokno belai kheno kha kor bai ang hamjakmani bisingtwi borokno ma lamsogo hai se. Tangwi sei je dirgo dinni je choba, sei je dirgo dinni je sasti manwi tongmani, rajnoitik babe je harassment wng tongmani, physically, mentally je torture wng tongmani, aroni hoite mukti wngna bagwi je tini puila yapri sai phaimani, belai kheno norokno kha bai khuk bai ma lamjago takhurok bukhurok. Bubagra bo rang khorsa khongnwi bai kun din bono paimiya hai se. Boni rang chabaiya nungbaiya. Boni rang obab kwrwi. Sara Tripura ni wanjwi rok bo obono kirijagwi tongo hai se. Je CPM party tongnai rok, BJP party tongnai rok, Congress tongnai rok, je wanjwi bodol, bokhorok tongnai rok, joto kirijagwi tongo. Joto bodol no rang bai paimano, kintu e bubagra no rang bai paimiya, aboni bagwi borok kirijagwi tongo. Sei karone no sal potino borok potro potrika o kok hamya hamya swi tongo. Kaisa jati bai kaisa jati no walai rinani kok swi tongo. Aboni tokla sikari hinkhe ek number Patal Koina wngwi tongo, takhuk bukhuk rok. Husiya, sotorko tongbai jai. Second o tongo chini IPFT rok. Buiniya, buiniya chini. Ani nijeni, ani takhuk bukhuk rok no chwngno kebengwi tongo. Sotorko tongbai jai borok bai. Chini borok rok aswk satok jakha, aboni yagulo bo omswk swk phano sotorko wngwi maliya, hwnkhe chwng bo dino phiyokjak sinai ba? Chwng bo dino yok sinai? Kaje tabukno chwng uansuknani jora phaikha. Age bui baksa hwnkhe ba tatal bo hino, asole boni kubui hwnkhe ba Patal. Chini bai Patal Koina Jamatia. Ang bono personally kuno attack khaina muchungya. Phiyaba ma sasinai. Tangwi, tangwi hinmale, bo tini wanjwi rwkhlainani kok sao. Vote boycott ni kok sao. Chini jatini kok sao, dophani kok sao. Kintu ba sadharon Kanchanpur ni je Suroksa Moncho hin tamo moncho tongnai rok se thaisa phano kok yasi suri saimiya bo. Bode sara Tripura ni wanjwi rwkhlainai. Tini bubagrani hamya sai tongo. Lachiya da bo. O Twichangma amchai rogo. Chini Horipur amchai rogo. Ompi hai kwbangma jagao. Tuidu hai jagao. Bo tini serek serek phaiwi. Yongra malti hai khe phaiwi. Sikok hai khe phaiwi. Chini borokno bul totho rwui harassment khainani bagwi chesta khlai tongo takhuk bukhuk rok. Indirectly harassment hinwi mano. Wanjwi rok simi nono satokya, bobo nono satokna bagwi ni phaio. Nono bul information rwui, bubagrani hamya kok saui, nono harassment khaina nai tongo takhuk bukhuk rok. Buma hai khe thangnai election o je dol vote bachaya hinwi sanai rok, vote boycott hinwi sanai rok, jibon phan vote siriliya chini odhikar maya hwnkhe hinwi sanai rok, kaisa kaisa elaka o si panch jona rok candidate rwo, 10 jona rok candidate rwo, nirdol simi si panch jona rok candidate rwo. Tini bubagrano thangwi thansani kok saio, phiyaba borok si chwngno khagwi tongo takhuk bukhuk rok. Chini bubagra uanajagwi, omo hai kheno chalai glakha, withdraw khaisidi hinwi, kok kaham bai, khuk kwtwi bai, kha kuar bai borokno yachagwi nagwi samani yagulo tini withdraw le khaikha thikno. Bubagrani bwskango kaham kaham thangwi kok saikha thikno, phiyaba haino hai si tei khoroknwi kwchajak khe man nukha. Panch jona bising khoroktham withdraw khai phunukha, tai khoroknwi khe haino hai huijak. Omo hai khe chwng bai divide khaio, omo hai khe chwng bai rajniti khai tongo, obo bo kaisa harassment no. Sei vote boycott khainai rok tini election o bachao. Sei wanjwi rwkhlainai rok CPM ni party office o thangwi rang goni phaio, BJP ni party office o thangwi rang goni phaio. Omo hai khe paijagwi paio election ni bwskango takhuk bukhuk rok sotorko ma tongnai. Husiar ma tongnai. Tini omo hai khe chwng rajnoitik babe bobai bo thwngjago, bobai bo thwngjago. O rang khoksa khoknwini bagwi takhuk bukhuk rok. Phiyaba norok nuk khwna dirgo 2-3 bosor dhore chini bubagra keboni thani rang nama kwrwi. Je jaga rang nanani jaga se bo tini rang lukhlai si tongo. Koti koti rang lukhlai kha chini borokni bagwi.